Ua cas nyob pem toj siab na yuav kho siab ua luaj. Tau luag hais tias nyob toj siab kho siab no los yeej kho siab tiag tiag. Peb lub zej lub zos ne, muaj yus tib co nkauj muam nraug nus xwb. Mus txog tod los yog yus cov txiv ntxawm cov ntxhais, ib txhia los twb khiav mus nyob nram nroog tas thiab. Yus yuav ua nraug laus nyob li no xwb los cas? Ntshe yuav tau khwv ib lub tswv yim es mus puag nram nroog seb mus nrhiav puas tau tus tav. Pob kws ntshe muab pob kws ntais noj tag mam mus. Ua tau tej tshab pob kws los tsis muaj twg nrog yus noj, tsis muaj twg nrog yus ev li. Pob kws, nej siav tsuag tsuag nawb mog. Siav tsuag tsuag, kuv muab nej noj tsuag tsuag kom tag, kuv yuav mus nrhiav poj niam puag nram nroog. Cov yog txawv peb lub xeem ces lawv pab nyob nram nroog tas os. Tej pob kws no los tsis txawj siav kiag li thiab. Ntshe yuav tos tsis tau pob kws siav. Muab xav txog xwb mas mob siab tsheej zag tsheej zag, twb xav mus kiag tam sim no xwb. Kuv txiv twb hais tias peb muaj ib tug phauj nyob nram nroog Muas Loob no, kom kav tsij mus, muaj dab tsi ces kom mus nrhiav nws nrad tej zaum nws yuav pab tau. Kuv txiv los tuag ntxov ntxov thiab, kuv niam los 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 thiab, yog tsis mus ces sim neej no ces yus ces yuav poob noob xwb lauj. Xav mas chim siab tshaj plaws li tiag. Pob kws, tej zaum yuav tsis tau noj nej os, nej mam nyob nawb mog. Peb mam sib ntsib rau lwm lub hlis seb kuv mus nrhiav puas tau poj niam tso. Niam, niam, cas sawv ntxov tsees xwb los yuav mus ev zaub npua tas li xwb los twb los laus los. Tsis paub tias hnub no yus twb npaj yus twb yuav mus nram nroog no los tseem mus ev zaub npua thiab tiag. Nag hmo kuv twb hais koj tas ces koj mam nyob koj. Thaum twg tej sawv los txog ntua xwb mas sawv ntxov li ntxov mus nram teb. Koj mam nyob niam na, kuv mus ob peb hnub kuv mam los. Niam, kuv lam mus nrhiav seb puas tau ib tug nyab es raws li koj lub siab ntshaw thiab kuv lub siab ntshaw lawm. Me qaib, nej nyob mas nej txhob mus tom tom tej pliag luj muab nej tom. Ob peb hnub tso mam los yuav. Cas xyoo no es txiv tub niam tawm rooj plaws yuav mus nrhiav nyab es tsis paub lub niag neej tos ntes puas yuav zoo puas yuav nrhiav tau ib tug me nyab los lawv tu siab zoo es los nrog yus ua lub niag neej ho nyob qhov haum yus niam lub me siab mog. Sov ib teg tso. Deb ua luaj. Yog kuv mus nram nroog mas kuv yuav tsum tau xyaum hais lus Nplog na, rau qhov kuv txiv twb qhia kuv no hais tias pom dheev kiag lawv mas yuav tsum tau tias qhua maj tam nais. Ho lawv nug kiag yus rov qab mas yus tias phoov tshwj, me tub Kim Pov no ntag. Ntshe yus tau ob lo lus no xwb ntshe nyuaj siab thiab pob. Kuv txiv maj tuag dhau hwv. Mus tsuag tsuag ib tsam tsaus ntuj thiab mus tsis txog nram lawv thiab. Cas twb nqis pem roob los ib tav su no es cas Los yuav txog los cas kho siab nco puag pem toj siab ua luaj thiab. Yus tuaj txog tej rooj teb no es yus puas muaj ib tug es phooj ywg zoo ne? Hais zaj kwv txhiaj ua si seb. Yaim ntuj teb os Hmoob sim neej no es txiv leej tub nim ua lub neej nyob pem toj siab. Xyoo no nim yog lawv kuv niam kuv txiv xyoo es nim yuav hais txiv leej tub tuaj los mus nrhiav nyab nim nrhiav tsis tau es txiv leej tub thiaj ho li nqis plhuav puag pem toj siab tuaj los mus txog rau nram ho nroog es puas yuav muaj txoj me Hmoob dam deej tau Hmoob niam leej ntxhais ib tug twg los yog kuv me xab phooj ywg zoo os. Ab, cas hais tag los hais thiab chim siab luaj no nim nqis los txog nim xav kiag tias muaj txoj Hmoob dam deej tau leej twg tus me ntxhais zoo zoo ces ntshe yuav zoo txiv leej tub siab tsis txawj tuag mog. Xyov yus puas muaj hmoo, nyuaj siab kawg li. Qhua mas cas naiv. Cas koj tsis yog Hmoob toj siab los? Yog koj tuaj pem toj siab tuaj na, cas koj ho hnov koj nyuag Hmoob ko na? Kuv xav tias koj yog poj Nplog no ho, koj yog Hmoob thiab los? Yog mas. Tus muam, es nej nyob nram nroog no mas nej zoo nkauj tshaj yog. Es koj puas tau yuav txiv na? Tsis tau. Los, tus muam, yog koj tsis tau yuav txiv ces kuv nyob puag pem lub roob dub puag pem os. Es kuv tuaj no es kuv tsis tau muaj phooj ywg es, koj puas kam ua phooj ywg nrog kuv a? Os, tau kawg mas. Kuv nyuam qhuav mus kawm ntawv nram Moos los txog tsev tsis ntev no xwb kuv tsis muaj phooj ywg thiab. Los, ces kuv ua koj tus phooj ywg zoo zoo yom. Koj lub npe hu li cas na? Kuv lub npe hu Xyooj Mim no na. Koj mas lub npe zoo tshaj plaws os, tseem muaj tus npaj npaim thiab. Es leej nus toj siab, koj ne, koj lub npe hu li cas thiab no? Os, kuv lub npe los? Kuv lub npe ces zoo zoo heev li hos. Kuv niam thiab kuv txiv muab lub qe coj los hu kuv plig na, muab kuv tis lub npe hais tias me tub Kim Pov na. Los, koj lub npe mas zoo kawg li os, phim koj tshaj li thiab mas. Yog kawg. Es koj yuav mus dab tsi na? Kuv mus tsev xwb os, leej nus toj siab. Es nej lub tsev tseem yog lub es zoo zoo pem xov xov xi mas zoo zoo es puab zoo es lub xiam xiam pem ntag na. Yog mas. Ub, ntshe nej yog ntxhais nom ntxhais tswv muaj suab nto npe os. Peb yog neeg pej xeem dog dig xwb os, niam npaum koj hais ko na. Kheev lam mas yog, kheev lam kuv tus me tub Kim Pov no es muaj txoj hmoo es tau nej los ua kuv me nplooj siab ntshe yuav cas zoo siab yom. Cas koj niam hais npaum ko na. Es tus muam, es kuv puas muaj txoj hmoo es tau ntsib koj dua lawm mas? Peb twb nyob ntawd xwb ces muaj kawg mas. Li ntawd koj puas yuav kuv tus xov tooj mas, kuv muab kuv tus xov tooj koj mog. Yuav dab tsi ne? Es xov tooj yog dab tsi na? Ub, lub no nej tias xov tooj no los? Yog mas. Ub, koj tsis muaj los nej mus toj siab? Kuv tsis muaj. Yog tias koj tsis muaj xov tooj ces peb twb nyob ze ntawm xwb ces koj mam khiav tuaj ntawm kuv mas, los yog koj tav tuaj no kuv mam tuaj nrog koj tham no xwb mas yom. Los, ua li mas, es yog li ntawd ces lwm hnub es yog kuv tuaj nyob ntawm no mas nco ntsoov tuaj nrog kuv nyob es twb tuaj sib tham ntsia dej no na. Au, li no mas, ces kuv muaj hauj lwm pem tsev ces kuv maj kuv mus os. Ua li ntawd, mam li tuaj ntsib koj los na. Maj mam mus. Ub, hluas nkauj mos, ib tug los cas tsib tug tus zoo nkauj tag npaum li no thiab, tsis dog dig li os. Thaum lawv khiav tuaj nram nroog tas lawv tsis kam nce mus pem toj siab li los zoo li no ntag. Ub, es cas nws twb muaj lub niag hau cas no, lub niag hlau ntawd es cas nws tias yog kuv muaj ces kom kuv muab rau nws, es cas nws twb muaj ces nws tsis muab rau kuv li no. Ub, kav liam mas, tag kis mas kuv mus nrhiav tau kuv phauj hmo no mas tag kis mas kuv tuaj ntag. Zoo tshaj plaws.